Hey, kuyatshiwo bethuna uba alitshoni lingenandaba kodwa ke ezi iindaba zethuse almost wonke umntu. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now ke uSiya Kolisi kunye noRachel Kolisi siyabazi. uSiya Kolisi ungumdlali werabhi, uyi-captain yeSpringbok, iqela lerabhi lalapha eMzantsi Afrika. Into eyenzekayo ke batshatile kwaye sibazi bengabantu abonwabileyo, akho scandals esakhe saziva ngabo, mhlawumbi kuthiwe uSiya Kolisi cheated okanye uRachel cheated. Ukubone like izinto ezifana ziqhela ukwenzeka ke kubone kwimitshato yosaziwayo. And ke kudala badibana baneminyaka bekunye, njengoba nibona nale picture uSiya Kolisi elikrwala apha ekunye noRachel. Now baye bakhupha ke istatement esidibeneyo sikhutshwa ngabo bobabini, basifaka ke ku-Instagram bechaza uba bafuna uxela abantu iindaba ezibalulekile kakhulu. Baye bachaza ke uba bona bagqibe ekubeni koba bahlukane, umtshato wabo uphele ngokuvumelana kwabo bobabini. Bathi ke le decision ibingekho lula kodwa ke isuka from a place of love, respect and understanding that this is the best path forward for bona bobabini. Batsho ke uba nangona ke i-relationship yabo as abantu abatshatileyo iphela, kodwa ke bathi bazawuqhubekeka bengabahlobo kwaye ke ngoku bayazinikela uba basebenzisane ekukhuliseni abantwana babo. Siyabazi ke banabantwana ababini, kuphinde ke ngoku uSiya Kolisi une-siblings ezimbini. Abantwana bakamamakhe, umama kaSiya Kolisi wasweleka, so bebekhuliswa nguye kunye noRachel. Yho, hayi guys, yazi ndiyaqala uba hurt yi-divorce ye-celebrities. Ewe kuba sad but like kubuhlungu nyhani because sibukele i-relationship yabo all these years and ke saqonda uba hayi yabona noko basenza sikholelwe ethandweni, kodwa ke ngoku babonile uba heyi ingathi kungcono uba bahlukane. Bathi ke while be-grateful for uthando ne-understanding yethu, kodwa ke bawela uba ke noko sibanike imbeko yoba ke babone ukuthi bazawudila njani nayo yonke le nto. Yho, ya ke bethunani, nguRachel noSiya Kolisi ke lowo bechaza uba umtshato wabo uyaphela, bayadivosa. Nkosi kakhulu ke bethuna ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho nina nicinga ntoni ngayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.